Asóle héçe zaiyóre honó laf nái. Asóle thaim borbad diyóre honó laf nái. Asóle raitta has goríyóre honó laf nái. Honó laf nái nohóya. Tóile aziya part 15-r mazé structure ibáre sai. Has gorí beca beci zoruri óibo, video beca beci share gorí diban, fottí uggwá báinne zana fán. Tóile structure sai. Structure óilde it is no use plus verb ing plus infinitive. Structure óilde honnán? It is no use. Tóile ibár uses hondilla? It is no use plus verb ing plus infinitive. Tóile it is no use mani óilde asóle honó laf nái. Héçe zaiyóre asóle honó laf nái. Ítalla tíyaiyóre honó laf nái, en uggwá nohóya. Tóile it is no use mani óilde asóle honó laf nái. Ítalla tíyaiyóre honó laf nái. Yían goríyóre asóle honó laf nái, en hoódi farir. Tóile añára ibá loiyóre hoiggwá uses sai. Number 1 mar óilde, it is no use wasting time. Thaim borbad diyóre asóle honó laf nái. Thaim borbad nodis, en hoódde yíanttú oinno ekkán zura diba diya. Thaim borbad diyóre asóle honó laf nái. It is no use wasting time. Tóile number 2 mazé sai, it is no use misbehaving with people. Maincór loiyóre hóraf bebohar gorá honó laf nái asóle. Asóle maincór loiyóre hóraf bebohar gorá honó laf nái. It is no use misbehaving with people. Number 3 mare sai, it is no use working at night. Ratiya has goríyóre honó laf nái. Asóle ratiya has goríyóre honó laf nái. Gúm nozaiyóre. It is no use working at night. It is no use working at night. Asóle ratiya has goríyóre honó laf nái. Tóile number 4 ma sai, it is no use waiting for him. Hítalla tíyaiyóre asóle honó laf nái. Añára zaigói, yíanttú oinno ekkán zura diba diya. Hítalla tíyaiyóre asóle honó laf nái. It is no use waiting for him. Hítalla tíyaiyóre honó laf nái. Number 5 mare sai, it is no use going there. Héçe zaiyóre asóle honó laf nái. Eçé behar zor diya. Tóile yíanttú oinno ekkán zura diba diya. It is no use going there. Héçe zaiyóre asóle honó laf nái. Tóile number 6 or mazé sai, it is no use talking to you. Tolla hotá hoiyóre honó laf nái. Tolla hotá hoiyóre honó faida nái. Asóle tolla hotá hoiyóre honó laf nái. En nohó, ibáre hoódira. It is no use talking to you. Tolla hotá hoiyóre honó laf nái. Tóile number 7 or mazé sai, it is no use using TikTok. TikTok use goríyóre honó laf nái. Asóle TikTok use goríyóre honó faida nái, honó laf nái. Ibáre hoódira. It is no use using TikTok. TikTok sibiyóre, TikTok use goríyóre honó laf nái. Tóile number 8 or mazé sai, it is no use watching funny videos. Funny video saiyóre honó laf nái. Asóle funny video saiyóre honó faida nái, inottú honó kessú hásil gorí nofaré. Tóile asóle honó, mani funny video saiyóre honó faida nái. It is no use watching funny videos. Tóile number 9 or mazé sai, it is no use sitting idle. Behar boi táki honó laf nái. Asóle behar boi táki honó laf nái. En nohó. Foijja foijja hotá endilla. Tóile it is no use sitting idle. Asóle behar boi táki honó laf nái. Number 10 or mazé sai, it is no use arguing with him. Ítar loiyóre matamati don, ítar loi fozza diyóre honó laf nái. Ítar loi matamati diyóre asóle honó laf nái. Asóle ítar loi matamati diyóre honó laf nái. It is no use arguing with him. Acá gorí buzí faijjó bóliyóre. Tóile aziyar structure óilde ki? It is no use. Tóile ibá loiyóre añára hoiggúa sentence saiyí. Zodi buijjó de tákile onora hoiggúa sentence comment or mazé lekí diyaiban, eçé use no gorí de endilla. Ar video beca beci share gorí diban, fottí uggúa báinne zana fán. Hás gorí daily life or mazé beca beci use ó. Héndilla daily life or mazé English hotá hoibar somot mazé héndilla beca beci házot gole. See you next video.